ye lil sawar sel sawa alhamdulillah anga matini sankar Sekna Diop de comment sankar Sekna Diop kakanga si o sankim joni yiɗum en mbaɗum estati Sekna sankone waɗi kam formé 14 décembre ma anniversaire am astafurlah no fadam ye jajof Sekna sawa mbaɗɗa selli mi wayri nande dille ma to kedda o sahar tolniɗa e tourné e bandam wona serade konngol ma Sekna sankimi joni subaka he daldi kam e suna yeewende ay mawnam yeehi 14 décembre ɗum noon min komi jaw mbiɗa an ka jaw oto wiiko jaw ɓe ko yawɓe ken yahoɓe donc e jeeyi han yeeye oustam fotti hen toon donc Lilzo big 3 toi bon sens